I have a lot of respect for President Xi, and we are going to, I think we're going to come away with the deal. But I really feel good. Our country is doing so well economically. Well, sometime after, I'm going to go, or we pretty much agreed that I'll be going to China. When is that? In the earlier part of the year. Okay. And President Xi will be coming into maybe Washington or Palm Beach or someplace. Sometime. Ayindithu tiyeni tiyang'ane nkhani ya China komanso USA pamene zikuoneka ngati kuti China tunde ikuwinatu mu nkhondo imeneyi. By the way, pachamukudziwa kale kuti paliso nkhondo nthu pakati pa China komanso America. Nkhondo yake imeneyi kuchita kuti war trade, nkhondo ya business. Nangasi surangamenyane mwakuti kumano amafuna a Trump akufuna kuonetsa mphamvu kuti ifeyo beru ndi superpower ndeke nakonso awanso anazati komando ifeso ndi superpower ndiye poona zoti nkhani yazidayi sikuti ngamenyane yoncho poonetsa superpower wathu komano amafuna kuonetsa mphamvu zawo za udindo minali nawo kuti ife ndi ma superpower ndiye kwamba kupereka ma tariffs, kwamba kupereka misonkho ikuluikulu tima sanctions choncho ku dziko la China pamene China iyoyo ndithu idazitolera kale ndiponso mu nkhani zina maikonomi ambiri tina kuti mu zinthu zambiri China ndithu idatsogola kale ndithu panopa pamene USA zangoona kuti nangasi USA ndi continent mukudziwa kale kuti America si dziko limodzi. America ndi maiko ambirimbiri ndithu kukhala pamodzi almost 51 kukhala pamodzi ndi kupanga United States of America pamene China ndi dziko limodzi maika ndi mukudziwa kuti sizingafana komabe still China ndithu yaprova ndithu yazikokera ndithu mpakana kumapikisana ndi maiko onsewo kumapikisana ndi continent ya nthunthu ndiyebe nkhani ili pano ndionena kuti zikuoneka zoti ngasipa cha America inayamba kufuna kuonetsa mphamvu zake popereka matariffs kuti katundu wananga amene angabwere kuno tizimpasa misonkho 100%. Mwakuti ndi nayenso China so imabwezaso mpaka lero pano mwakuti kuti mpaka nazafika pona kuti America ayijaso pano nkuona sukuyamba sokuchosa matariffs tangasoona kuti zinthu zamba kuwapweteka wacha. By the way, China so inangofika so boom kuponya so bomba limodzi mkongo wawo zokuti akuluakulu soya wanuyo mumpezo ugula chifukwa America ndithu imagulitsa soya kuti ku China ndiye awuza kuti soya wanuyo ife sirugula so soya wanu muona kuti mumpeze amene angagula soya wanu ndiye kuti kungokhala chipwirikiti alimi aku America kuhamba kudandaula kubaba nditi panga bwanji makuti hayi ndithu basi ndimene mukuzonera zinthuzi. By the way, panopaso pano mkulu ameneyo Donald J. Trump wayamba ndithu ineyo tour yake ulendo wake waku Asia umene udayambira ndithu ku Malaysia. Ulendo waku Asia unayambira ku Malaysia, napita ku Malaysia umene kuchako ndithu yayi basi kwambira nzina ndi zinako chokomene koko ndithu pite ku Japan. Ali ku Japan kumene kutakoso akambira nzina kenaka chokomene kuapita ku South Korea. Komano by the way nkhani inali apa ndino kuti Trump anayankhula mawu amene takuonetsani kumwambira kwa video yacha amene simunaonere ndi amenewa. I have a lot of respect for President Xi, and we are going to, I think we're going to come away with the deal. But I really feel good. Our country is doing so well economically. Well, sometime after, I'm going to go, or pretty much agreed that I'll be going to China. When is that? In the earlier part of the year. President wa dziko la China akudafuna akamvera izi zina kumene kuti kumuonetsa kuti apata kugonja kumeneko. Komano by the way chiwambire chimene iwo amafuna kuti China ipite ku America akuti akakambirane kuti akula kuti bwanji kuti inu muri bwanji kuti ndi China yauza kuna kuti ngaramufuna kumana halfway. Mwana rume siringabwere fetu kuendera ngati ine ndiofunikira ngati mufuna kumana tikumana halfway tikumana kuti suggested Japan ndi ku Japan ndi kumene iwowa akakumane. America Donald Trump ndi China akakumana kumene koko ndipo secretary kumene kuja ku China wayankhula kuti
tikumane ku Japan koma mukonzekere tough discussions, mukonzekere kuti tikakambirana zinthu za tough kwambiri kumene koko, mukonzekere kaya iniyo mukonzekere, koma sanapange so confirm, sanatsimikize kuti kumene kukapezekako amene ngati president wa dziko la China. Iwo ndakuplaya hardball akuplaya okay, China sikupereka language yopanga yonyengerera kwanyengerera America ai China. And imagine ma statement amene amapereka akuti amakamba za play of the jungle, akuti survival of the fittest, right? Munkhalango mujango muli malamulo ake ndopweteka kwambiri. Malamulo a munkhalango amene ndi mphamvu ndi amene angapange survive, amene ndi mphamvu ndi amene angakhale ndi moyo. Ukakhala ofoka kunkhalango kuja basi ukhala ndi moyo. It's either ukhale munthu woti uzithawathawa, uzikwanisa kuthawa, uzikwanisa kutere foko koma ndi mikango imene uja basi mbola. Iwowa temu imene iyi ndi imene akumagwiritsa ntchito Achina amenewo kwauza USA. By the way, comment yawo pa nkhani ya ndege zimene ndege zoyipa za nkhondo zagwa ku South China, nde zitagwa za America zimenezo ku South China, boom sizikudziwika pano kuti chitika nchani. Mina kutheka Achina akonza we never know. Koma statement imene atuluka anakuona kuti ili makarani mino inuyo umene uko makarani China akuti iniyo mukupanga undermine stability komanso peace of the region, inuyo USA pantime pamene mukuti tinali operation inake basi kungoendera. That means iniyo mukuphwekesa chitetezo chakumene koko, mukuphwekesa kuti kumene kusikokhazikika, mukuphwekesa dera limene lolo kuti basi tithawula tiziya. Iniyo don't you know kuti ife anthu akefe timakhalanso chitetezo mene koko? Iniyo don't you know that inuyo America iwe Trump so kudziwa zimene zonse ndeze ngoti ayi basi mangozunguza zonke ndegerano mene koko ndakuonetsana. By the way, by clear statement yona kuti achita kama na achita palibe samene ovulala kana kumwalira ngumandegezo banga crash kupela koko ndesiru uzozuri tachitika njani pamene boru nkhani yake nde akatela pita ku South Korea akakumaneso ndi kumene koko neighbor wa North Korea. Exactly. Koma makamba zura koma naso ndi wa North Korea koma anyway tikaona kuti zikakhala bwanji. Koma baba umumo ndimene zikuonesa kuti aliyese pano bakuchita kudzoza kuti economy atene kuti akudzoza kuti China pano basa pano ndimene ili in charge. China ndimene ili the boss pakana ndi panopa chifukwa ndimene kufunidwa for Trump yo akuti ayifaka kambirani I have more respect. I have respect. Awuri amamulemekeza ujeni shin. President wa kumene kuku amamulemekeza amatani zambiri mbiri zoyankhula. Basi I don't know kumano you know. I just akudzuzira about China nde. China rabasiku sekelera so rapa. Mboyiro muzara tubone halfway asesiri ngaboyo mne tubone halfway. Ngarufa kwambirana. Kumaso zukayikisa kuti president wa China apita afuna angotumiza ku anthu. Hi to guys. Hey, thank you so much. Tiloweso ku Russia chifukwa Russia nayo so yapeza dala lina. Mara wa cameras.